Leitlun hmunkip ihsin rak thlirtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan zaten ṭonghmun harhdam in nan um ding ka ruahsan. Tuini hi May sen thla ni 21 a si ih, thuthang kan theih ban cincin ka run lo hlawm ding a si. Leitlun thuthang zawng cun tufang ah hin ram khat le ram khat karlak hriamhrei hmang ih do awknak picang zet cu a um hrih lo. Asinain Iran ram hi an buai zet lai ih, ram sungah mipi in nitin in a cozah duh lonak langter in lam an zawh rero. Rampi kaihruaitu cozah khal in ram mipi parah zaangfahnak nei rih loin an cangvai ih ram mipi an that rero a si. Iran cozah lam cangvaih dan hi a rapthlak zet ih, Myanmar ralkap hnak hman in an rapthlak sawn lawlaw a si. Iran ram sung buainak hi ni le thla a rei hrih lo nain mipi thawng nga lenglo an thi zo. Hriamtuar siseh, kaihmi tam zet an um bet fawn a si. Myanmar ram thawn kan vun khaikhin ahcun ih a rapthlak nasa, Myanmar ram hnakin a rapthlak sawn a si. Myanmar ram hi kum 2021 ih ralkap in rampi thuneihnak an lak ihsin mizan sun January ni 20, 2026 tiang an hminsin dan vek a si le mipi 7699 an thi zo ti a si. Himi mithi pawl cazin ngan khumtu hi Assistance Association for Political Prisoner Burma, AAPP pawl an si ih, mithi pawl lakah hin tualsung hriamkai PDF le CDF khal an tel ti a si. Iran ram buainak thawk dan hi tuihlanpi ih an buainak pawl kha cu kan zoh lo ding ih, kan tanta ding ih, tubai ih an buainak lawng hi kan thlir ding a si. Israel le Hamas karlak nasa zet ih ral buainak ah Israel ih doral a simi Hamas le Hezbollah pawl Iran hin nasa zetin a rak bawm. Ralthuam hriamhrei a bawm tlunah ralkap thazaang zawng khal in a bawm a si. Cutin Israel thawn doral aw zet an si ih, ralthuam hriamhrei pawl Hamas le Hezbollah pawl an bawm. Cutin an nuclear ralthuam tuah rero laimi tla rinsan in tluang an khawng. Israel ram hi kan kah a si ahcun a parh thluh ding ti pawl in maw? Cun Israel an hringhro, an awka a san vivo ruangah USA cun nikum 2025 June ni 22 zan ah khan Iran ih nuclear sersuahnak hmunpi hmun thum rori kha bom an va puah darh thluh a si. Himi Iran nuclear sersuahnak hmunpi hi leilung ihsin a thuk lam hi feet 900 tluk lai thuk si, thuk ngaingai ih an vung tuahmi leilung kawsung rori an tuahmi a si. Asinain USA leilung tlun ih ralthuam hriamhrei nei ṭha bik cucun an vun thlak ih leilung sung thukpi tiang a vung virh pop thei. Cutin Iran nuclear sersuahnak hmunpi hmun thum rori kha an siatsuah theinak a si. Cutin Iran ram cu ṭumsuk lam a pan vivo ih an cozah khal ṭhiṭha tein a kaihruai thei nawn lo. Ramsung milian sumdawng pawl seh, zatlang mipi menmen khal seh, a hngawng vivo ih an tangka khal in manmual a nei lo ih a tlaniam vivo. Iran ram ih khualipi Tehran ih dawr nei pawl, dawrkaitu pawl a hleice in electronic le thilri dangdang zuartu pawl cun an dawr neihmi pawl an khar ih cutin lamzin lai ah suak in duhphorhnak an nei. Cuih hnuah milian pawl khal in an thlun ve ih ramsung khuapi dangdang ah a kangkai vivo. Ram pumhuap cu ling bangin a hnin thluh si ko, a sa hiamhiam. Cutin cozah thuneitu pawl khal cun lamzawh duhphorhnak neitu, lamzawhnak a tuahtu an ram mipi maw, cozah hriamhrei kai in an domi si lo, mipi in lamzin ah suak in duhphorhnak an langtermi kha si. Cu pawl cu thahrum suah in an ṭhekdarh, meithal in an kap ih nasa zetin an siatsuah rero a si. Tutiang hminsin dan vek a si le mipi thawng nga lenglo an thi zo ih, cutin lamzawhtu mipi an thinheng a sosang vivo, dung an sip duh men lo. Hiti rori in in that ih kan cawl men kei uh an ti lamlam lo. Ram hruaitu pawl lawng men an si lo. Anmah Muslim biaknak lam ih an hruaitu tiangin an huai ih mipi nunnak liam an tam vivo tikah US khal cun a phunphun in a hringhro. President Donald Trump tla cun, "Nan ram mipi parah hiti vekin nan cangvai peh vivo si le kan lo zoh men lo ding. Mipi lamah ṭangin hremnak kan lo pe ding. Lole, Iran ramah America kan ra lut ding ho khaw, kan ra cangvai ding, kan ra hnawihnih aw ve ding ho khaw," tiah President Donald Trump cun a hringhro a si. Asinain Donald Trump hin a taktak in a fehpi hrih lo tikah Iran ram hruaitu pawl tla hi an puarthau zet lai. Ram mipi parah an sualralnak an bansan duh cuang lo si. Donald Trump hin tawk a ti cin ahcun a nuai rup rei leh ko ding ti hi leitlunpi i thlir bikmi cu si ko. Iran ram sung thubuai cu hitin kan tan ta hrih phot ding i ram sungah duhphorhnak, lamzawhnak neih peh rero lai a si. Hitivek zin in an feh vivo a si ahcun an ram a tlusia rero, an ram tangka in manmual a nei nawn lo. Cutikah buaipi sirh kha hmaton rero ding an si ko. Thuanthu saupi nei an si ruangah kan sim vivo cun a tam tuk pang ding i hi zat in kan duh tawk ding. US ram sung buainak le thu dangdang ah kan lut cih ke. Tufang hi US ram a hleice in Minnesota State ah buainak khirhkhan zetzet a suak rero. I kan theih ol ding bik cun buainak a suah thawk dan hi Department of Homeland Security hnuai ummi ICE pawl in operation an fehpi lai ah nunau nu pakhat an kah that ṭum ihsi khan a langhngan zetin buainak hi a sosang sinsin. Khai ṭum i ICE pakhat in nunau a kah that thu pawl tla kha video hmaisa tla kan ti suak zo, nan rak zoh thei nan duh le. Minnesota State hi Muslim state ti khal in ti a theih zik zuak zo a si. A san cu an population hi a tam zet. An state sungah hin kum 2024 tiang i an hminsin dan vek a si le Somalia miphun pawl hi mipum 170,000 ihsin 180,000 karlak an um ti a si i, US ram sungah cun Somalia miphun an tam biknak state a si. Cule an state palai kan ti ding maw, Congresswoman khal hi Ilhan Omar an ti, amah khal hi Somalia mi thotho a si. Raltlan in USA ram ah a thleng i, amai suahpi unau rori a pasal ah a nei. Cutin US citizen, US rammi sinak neimi a si. Kan theih olnak ding zawng cun Muslim state ti theih tluk a si ruangah Congress palai an hril tik khalah hi nu lamlam an hril tlin theinak cu a si bik. US Congress palai lakah hin Muslim nunau hmaisa bik khal a si nghe nghe. Ilhan Omar hi dinglai Republican Party dodal zettu le President Donald Trump hua zettu a si tlunah US cozah kaihhruai awk dan khal soisel ringringtu le dokalh ringringtu a si. America ram hrimhrim hi a soisel tam zozai ruangah ram mipi pawl tla cun an ning zet i, US ram ah na um i, na umnak US ram na soisel rero thotho a si le um nawn aw hlah, nan ram ah tlungkir men aw tiin an au khum rero a si. Cun thu dangdang khalah hin hi nu hi buainak a nei tam zet, eiruk thubuai khal hi a nei tam nasa ti si. Minnesota State Minneapolis ah hin Somalia miphun pawl i onmi daycare center ti vek, learning center ti vek, health center ti vek maw, a phunphun organization maw, asilole pawlkom maw, project pakhat khat maw, khami kha tam zet a um i cozah bomnak tangka dollar billion tel cemin an din ciamco si. Asinain a taktak ahcun pakhat hman an hnaṭuannak um lo i cozah an bumnak men a si ziar pawl thu tla a langsuak vivo si. Minneapolis hi Muslim tla an karh nasa i khuapi sung i Lutheran kawhhran le Presbyterian kawhhran pawl tla cu i an biakinn tanta in an let aw thluh maw si ding, khami an biakinn rori kha Muslim biakinn mosque ah an cang thluh si. I cutlukin Minneapolis ah hin Muslim biaknak a karh nasa si. YouTuber pakhat Nick Shirley le zingzoitu researcher pakhat a simi David timi cun video thaw rori in zukin Minneapolis khuapi sung an fang kual i Somalia miphun pawl in pawlkom hmin phunphun sakin cozah bumnak pawl an va hmusuak a si. Tui kan sim zomi daycare center an timi pawl khal an va zoh thluh, learning center an timi hmun pawl khal an va zoh thluh tikah an mit rori in, anmah rori in an va zoh i video record pawl khal a um. Cutikah nauhak kilkhawinak a si ko na cingin nauhak an kilkhawimi pakhat hman an um lo. Cozah hnenih bomnak an rak dil lai ahcun nauhak mipum 150, mipum 160, mipum 120, mipum 190, mipum 200 tiin register an rak tuah. Cutin nauhak cazin pawl khal an tuah thluh a si. Asinain a taktak ah khai tlawng, register an tuahnak hmun tlawng maw, signboard pawl tla an tar thluh. Cutawk ahcun nauhak pakhat hman hmuh ding an rak um ta lo si. Cun healthcare an tinak hmun pawl khalah an va feh i zohman midam lo tuamhlawmmi khal an um lo i check up aw khal an um lo a si. Hiti lawmam in Somalia miphun pawl in cozah bumnak ah tangka dollar billion tam zet an lak hloh thluh menmi parah ram neitu taktak Mirang pawl cu an thin a na zet a si. An ṭuansuahmi sungin siah an pekmi le fund phunphun an pekmi pawl eiruk thluh men in a cemral thluh hi poi an ti zet a si. Minnesota State hi a hleice in Minneapolis hi an buaipi deuhmi a si i, kan dungbaite ih ICE pakhat in nunau pakhat a rak kah thatnak hmun khal a si. Cun tuihlan kum 2020 May ni 25 maw Donald Trump ih President a term khatnak a rak ṭuan lai ih Black Lives Matter tiin a rak lar zet ṭum ih tangka lem hman ruang ih police in a khuk in a rek thatmi George Floyd ih thihnak hmun khal kha tui himi Minneapolis thotho hi si. ICE police in nunau nu a kah thatnak hmun ihsin hla tuk lem lo. Cumi ah si. Hitin Donald Trump ih President a ṭuan lai a term hnih sung rori ah Minneapolis ah hin hitivek thah awknak cozah ṭuanvo neitu in, cozah ṭuanvo neitu vun ti tikah police in zatlang mipi menmen, civil menmen thahnak hi ṭum hnih tiang rori a suak a si. Tufang research tuah rerotu David le YouTuber Nick Shirley ih an cangvaih dan hi an hrangah ṭih a nung zet, an ngam khal an ngam huai lawlaw. Mirang ṭong thiam lo bepbep Somalia pawl umnak rori an luh cil ih tangka billion tam zet hnaṭuannak ih an puhmawhnak hmun pawl an va hal vivo. Himi hin US cozah hrang khalah bawmtu nasa zet a si ding tiin ka zum. Ih an ralṭhat dan hi an video pawl hi nahin ka run tarlang ih, a YouTube channel khalah nan duh le nan va zoh thei, Facebook khalah zohtu an tam nasa. Hitivek rori in bum awknak tangka tam zetzet billion tel rori in fraud a ummi an va thianfai taktak a si ahcun Minnesota State ih an Governor Tim Walz seh Congresswoman Ilhan Omar pawl khal hi a hnawi hnih thluh ko ding ih an luat lamlam lo ding, an kut a bal ve tengteng ding ti hi zum a si. Hitivek lamah cun Donald Trump hi a tirup ro ih a hung cangvaih taktak a si ahcun zoh an nuam nasa ding a si. Kan dungbaite khan Trump cun Ilhan Omar hi Congress ihsin hlon hlo maw lo le an ram Somalia ih kuat tlung ham ṭha ding tiah ca tla a rak post dah nghe nghe. Donald Trump ih ṭong dan vek a si ahcun Ilhan Omar hi an ram Somalia ah kuat tlung sal theih dinhmun in a lang. Hi zawnah nu le pa ihsin US citizen rak nei cia lomi, ramdang ihsin refugee dinhmun ih ra thleng si maw, mivai dinhmun ih ra thleng khal an si ah, citizen an nei khal a si le dan an buar a si ahcun an ramah kuat tlung sal theih a si tla a si men thei, tui Donald Trump ih ṭongkam zoh dan le hmuh dan vek a si le. Cutivek tla a si ahcun tui kan Laimi telin Kawlram mi tam zet citizen ngah zo pawl, citizen kan ngah zo pam ti puarthau tuk le hngal tuk ih um pawl lo le dan buar pawl kha khami hrangah kha ṭih a nung thotho tinak a si cu. Ziangtik lai khalah kuat tlung theih dinhmun ah an um tinak a si cu. Khalamah Donald Trump hin an ram ṭhat ding a duh tuk ruangah hitivekin a tinak a si. An ram mipi cun duh lo awk cu a ṭha lo. Hitivek rori ram hrang ih ṭuantu cu zokhal in kan duh cio si ko lo sawm ti ih theihkauhnak men ah ka vun lo ruah ding ih kan unau ti ih kan ruahmi le kan unau rori khal a simi Mizoram hmanah dan lo ih ram sung lut an siang lo. An ram sung ih buainak tuahtu pawl tla cu kan Chinmi in dawi tlung rero, in kuat tlung rero, hremnak khal dan vek tein an pe rero a si kha. Cun tuihlan kum ziangmawzat liam zo khalah Burma mi dawisuahnak pawl tla kha rak um rero kha maw? Khatin US sinsin ah cun an unau hman si lo, an veng hnen ram hman si lo, biaknak khal bang aw lomi pawl suahsualnak tuahtu le dan lo ih an ram sung ra lut pawl cu an dawi tlung ding hrimhrim le dan vekin hremnak an pek ding hrimhrim cu a si ko tiin ka hmu. Cule a party zawng khalin Democratic Party lam hi malte cu an cawbaw lo deuh in a lang. Ih anmah Mirang miphun tampi an um ko na cingin biaknak dang midum betbet an si ah Congress palai ding ih an hriltlin hi an ram le miphun duhdawttu taktak an si thei pei maw ti tla ruah ding a um zet. Democrat pawl hi Republican thawn khaikhin cun danglamnak tampi an nei. Cumi an danglamnak tampi sungin hnihsuak za zet thil cu kannih Khristian pawl thla kan cam tikah a netnak ah Amen kan ti ṭheumi khi annih an hruaitu le an pastor tiangin Amen ti duh niakno men loin Amen and a woman an ti kher cu. Cun tufang ih lar zet pakhat le cu abortion, nauthlak thu relkhawmnak an neih ṭum ah, cumi ah khan Missouri State ih an Senator Josh Hawley cun Democratic Party lam ih an suanvawr sibawi thiamsang zet Professor Doctor Verma an timi cu mipa hin nau a pai theih maw tiin a sut. Asinain Doctor Verma hin a sang duh rih lo. Thusi lo lo in a sang i a kelkawi ciamco. Hi na thusuhnak cu politics lam thu a si e, bang ia, kuih kauh tiin a sang let ciamco. Thusi lo lo in a ṭong men. A taktak ahcun mipa in nau a pai theih lo timi hi a thei tuk ko. Asinain thudik a ṭan duh lo sawnmi a si. Do you think that men can get pregnant? I hesitated there because I wasn't sure where the conversation was going or that. Well, the goal is just the truth. So, can men get pregnant? Again, the reason I paused there is I'm not really sure what the goal of the question is. The goal is just to establish a biological reality. You just said a moment ago that science and evidence should control, not politics. So let's just test that proposition. Can men get pregnant? I take care of people with many identities. Hi lawmmam ih Pathian sersiam an dokalh tikah Khristian mipi hrangah cun kan thlarau nun siatsuahtu rori an si ko. A hi cing rori Khristian a ti awtu Democratic Party lam in an vun vote thotho, an vun dinpi thotho timi hi cu kan unau Democratic Party ṭantu pawl hi cu a ruah cu an um zet si. Mipa in nau a pai thei maw, pai thei lo timi cu yes lo le no vun ti mai ding khi a sang duh lo hrimhrim a si. Tu nauhak kum 5mi lo le ṭong thei ceu nauhak khi maw, USA, American mi cu si lo, kanmah Laimi hmanah hnamte nau le miphun mal kan timi, kannih Laimi hman khi kan fale kum 5mi khi va sut hman uh, mipa in nau a pai theih maw ti hman uh. Pai theih titu cu an um lo viau ding, pai theih lo an ti thluh ding. Khati rori khan a si i nauhak kum 5mi, nauhak kum 7mi, kum 10mi hmanin mipa in nau a pai thei lo timi hi an thei tuk. A cucingin sibawi thiamsang professor rori hman simi in nau pai theih le theih lo a ṭong suak duh lo timi hi cu beidon thlak rori cu si, hiti vekin rampi an hun hruai ding timi cu a cang thei lo si. US ram sung thu a hleice in Minnesota ramkulh ih tufang an buainak thu cu hi hmuah in kan tan ta hrih ding i, tufang Donald Trump in Greenland lak a tum thu hi malten kan vun zoh bet ding. Greenland hi Denmark cozah ih controlnak hnuai ih ummi island tum zet, leitlun ih island tum bik a si. Ram pum in vor hlir a si i, minung umnak ṭha ngaingai cu hmunram bite lawng a si. I capoh ṭongṭhimnak ih an hman ṭheumi cu Greenland ah hin hramhring a um lo i, island ah hin vor a um lo ve thung an ti. An ram hmin hi Greenland ti a si i, hramhring tampi um ding a si nain, a hnan a taktak ah cu hramhring a um lo i, vor ram hlir a si sawn a si cu. I a ram umtu dan hi tipi thuanthum par ih tipho men khi a si i, leitlun ram dangdang thawn i tahṭhim cun a fate zet, asinain tipho island lakah cun a tum bik a si. A ram umnak hmun hi North America thawn nai aw te, Canada thaw tla cun an nai aw zet. Asinain Denmark ram lamlam in an control i anmai ram sungah a um a si. Denmark ram in an uk lo le an controlnak hi kum 300 lai a si zo. Leitlun ralpi a voihnihnak lai ah khan USA in an rak la nain ral a daih hnu kum 1953 ah khan USA le Denmark karlak lungkim tlangnak an nei i, cutin USA in Denmark kut ah a ap salmi a si. Greenland ah hin nikum 2025 October thla tiang an hminsin dan vek a si le, mipum siarnak cazin an hminsin dan vek a si le cu mipum 56,000 ihsin 57,000 karlak hrawng an um ti a si. An mipum cu an mal ngaingai. An mipum ṭhenkhat cun anmahte lairelnak hnuai ah independent ram pakhat vek ih um an duh. Asinain an lak ih mi tam sawn cun Denmark ram ih um hrih an duh thotho a si. Donald Trump in ziang ruang bik ah saw Greenland hi lak ṭeuṭeu a tum ti a si le, researcher pawl in seh, cun politics zingzoitu pawl khal in sehla, journalist dangdang pawl khal in sehla, a phunphun in an hmuh dan an ngan celcel. Greenland hi USA le Russia karlak ih um a si tikah, USA hin an lak lo a si le, Russia in a la ding ih, an rak naih vivo ding ih, US security hrangah ṭihnung um a si timi Donald Trump in a phan thup ruangah a si deuh bik in a lang. Cule Russia hi kan zoh a si le, a ram veng hnen sim hmang a si ih, Barack Hussein Obama in US President a rak ṭuan lai khalah khan Ukraine kha a sim thotho a si. Cun Joe Biden ih lal lai khalah Russia cun Ukraine kha a sim thotho a si. Hiti vekin Russia in a ram veng hnen Ukraine a sim. Cumi a si ahcun Greenland khal hi a sim lo ke ti rel theih a si lo ruangah Donald Trump hin a cuh in a cuhnak te a si ko pei maw ti tla ruah ding a um zet. Cule ṭhimnak ah Venezuela ram khal hi China, Russia le Iran pawl in an naihniam tuk ruangah US hrang ṭihphan um a si tiah ruat in a va lak rup rimi a si. Tuah Greenland khal hi Trump in a maisan ih a lak lo a si le a leh hnuah mi ram va luhcilh rumro ngam khawpi ralṭha tla in President an run ṭuan nawn lo tla si men thei. Trump hin Greenland a lak dan ding hi ralthuam hriamhrei zawng cun a lak ding cu zum a um lo. Tangka ih lei awk maw lo le ziangtin si maw a si ko ding. Hi zawnah Greenland mipi cun thungaithlak rori in an duh lo lawlaw a si. Anmah te hman an ram zalen zetin um an duh lai ah hitivekin Donald Trump in lak ding ih a tum tikah an ram an thlaphang zet a si. Mipi tam zetin duh lonak an langter ih an catarmi pawl tla cu "Make America go away" ti rori in mipi an au rero a si. Donald Trump in hiti tlukin ram neitu mipi duh lo cingin Greenland a lak thotho a si ahcu ro an ling zet men thei. Hi zawnah theihkohnak le tahṭhimnak pakhat ka run lo sim bet ding ih ka vung pial ta duak duh. Thuṭhimnak ah kan Chin ram thlanglam Paletwa khal khi kan vun mitthlam a si le AA pawl in an ra lak tikah kan thin a na. An ram ih an vun rin luh le phei cun zo cio khal kan saling thluh a si ko lo sawm ti. Cutivek thotho in tuah ih kan unau CNF, CNA pawl in Chin ram hmun tinah kan um thei, kannih cu Chin ram huap hriamkai kan si an ti ih pengtlang dangdang ah feh in midang hmunram ah ṭanhmun an khuar ih camp an tuah, siah an khong, ral an do rero. Hivek pawl tla hi hmunram neitu cun an duh lo zet. Donald Trump ih cangvaih dan hi cuvek thawn bangawknak lai ziangmazat a um a si. Donald Trump le Greenland thu khalah hin Greenland mipi cun an duh lo bepbep cu a si hrih phot. Donald Trump cun USA in Greenland kan la a si le nanmah ram mipi hrangah a ṭha sawn, nan hamṭhatnak sawn a si tiin a rak sim rero dah zo. USA hi ram kau zet nei an si nain an ram veng hnen khal a si lomi Venezuela ram an rak sim ih a langte sung an control. Cun tuah an ram veng hnen khal a si lomi Greenland lamlam an beisei lala tikah ziang le an bang vivo kei maw? Donald Trump le Putin ih thucawng in Xi Jinping khal hin Taiwan a sim khal a si men thei. Leitlun ih thil cangmi pawl zoh rero tikah kan Bible ih in sim cia vekin leitlun cu siat lam a pan vivo si. Rei a daih nawn lo ding ti si ih zozo khal a thi thei lomi kan thlarau hrang sawn ah ruat in hmuitin in ke kan kar ding ih kan nitin nun kan hmang cio ke uh tiah lo sawm uh phah in tuiṭum ka video cu hi hmuah in ka cemter ding. In rak thlirtu nan zate parah ka lungawi.